lot like Christmas. Soon the bells will start, and the thing that will make them ring is the carol that you sing right within your jingle bell rock, jingle bells swing and jingle bells ring, snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Ho presente il mio uomo, un pedapone mio, bueno, es que facciamo un besito chiquito. Dancing and prancing in Jingle Bell Square, in the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, kick up your feet, jingle around the clock. Mix and mingle in the jingle and beat, that's the Jingle Bell Rock. Ho, ho, yeah! Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock, jingle bell swing and jingle bell ring, snowing and blowing a bushel of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell twist, jingle bell chime in Jingle Bell time, dancing and prancing in Jingle Bell Square, in the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, holy time, kick up your feet, jingle around the clock. Mix and mingle in the jingle and beat, that's the Jingle Bell Rock. Jingle rock, Jingle Bell Rock. Rock, rock. Salimos todos. Ahí, ahí. ¡Ay! Que va a sonar las campanadas. Bueno, más o menos. Sí, faltan 2 minutos. ¿Qué Cristela? 2 minutos. Está muy pelado, pero no. Yo siempre me pasé en la puerta. Tía, poquito subas. ¿No nos hemos equivocado? Yo no estoy segura que haya. Combien y Ana, Cristela? Sube el volumen, François. Dame esos platos. Ah, que son las 11. 10 ou 11, je crois. Pero venga, que ya tienes 11. Pero están peladas. No, no, ya tienes 11. Pero están peladas, pero no tienen la galleta. Yo le tout petit, yo me comencé por la lever tout petit. Bon, je l'ai fait, mais yo fais la toa. Falta 1 minuto. Regarde, c'est la pelota. Aquí me sobraba una. Esther, dame. Que te sobra una. Acabamos de cenar y ya está eso yo. Paco, no explícate para que nos paguen. Ah, no, No, però comencé.
Son los 3/4. Franco, minuit, ¿eh? Vous avez commencé pour bonheur, hein? Yo te la corto la primera. Que sí son. Son los 3/4. ¿Y tu padre cómo se cura? El ambiente increíble y el sencillo que ya se hizo no se compadece que se y ese cartel de Raimundo Yo creo que... emoción o emoción Por Dios.